Guys, hari ini saya punya planning adalah mau pergi Anarise Hot Spring. Di sana ada gate untuk beli tiket masuk RM7. Tapi sesudah kami sampai sana, mereka sudah lama tidak buka. So kami balik lagi ke Kuching. Tapi semasa balik dari Anarise, kami dapati tengah jalan sini ada tempat yang sangat cantik. So sekarang saya bawa korang datang ke bawah dan tengok sangat cantik punya air tempat main. Okey, tempat yang kali ini kita mau pergi mesti guna Google Maps atau Waze. Kalau tak ada ini kita tak dapat pergi tempat. So korang tengok kita buka Waze sekarang. Untuk buka Waze atau Google Map kita mesti guna satu Android player yang sangat bagus kualiti dia. So korang boleh tengok ini Android player saya guna apa. Clarion brand, ini dia. Ini adalah spek 464GB. Ini jenis ada built-in 360 camera. Korang boleh tengok dia punya touchscreen memang sangat sensitif. Dia punya loading semua sangat cepat. Guys, saya sudah turun sampai bawah. Korang boleh tengok tempat dia sangat-sangat cantik. Masih alami. So, udara dia pun sangat fresh. Korang boleh tengok selepas ini saya dapat apa dalam sungai ini. Teruskan tengok video ini sampai habis.